أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता तकरीबन एक माह से ज़्यादा अरसा geçen hemen hemen bir aydan daha fazla bir zaman ben Avrupa'nın değişik ülkelerinin turundaydım. Almanya, Norveç, Hollanda, Danimarka ve Belçika vesairenin turuna gittiydim. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu tur esnasında her zaman Allah-u Teala'nın lütuflarını gördüm. Cemaatler arasında da iman ve ihlas ve vefanın örneklerini gördüğüm gibi Allah-u Teala'nın lütfuyla yabancılarda da Ahmediye cemaatinin onlar üzerindeki etkisi ve onların cemaatiyle olan alakalarını daha da çoğaltmaları ve bu konuda çaba sarf etmeleri ve İslamiyet'e dikkat etmeleri eskisinden daha fazla gördüm. Bu Allah-u Teala'nın büyük bir lütfudur. Cemaatin ileriye doğru adılan her adım bizim çabamızdan daha ziyade Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın tanımı ve kendisi vasıtasıyla İslamiyet'in gerçek mesajı ki dünyaya ulaşmaktadır. Dünyaya ulaşmakta olan gerçek mesajın neticelerini görmekteyiz. Neticeleri çıkmaktadır. Bu Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun bir Ahmedi'nin imanını daha da tazelemektedir, kuvvetlendirmektedir. Eğer yalnız insan çabası söz konusu olsa maddi olarak bizim küçük bir cemaat hiç kimse bize önem vermez. Bu dikkat ve bu ilerlemeler, bu gelişmeler Allah-u Teala'nın verdiği sözlerdir ki biz onların tamamlandığını görüyoruz ve görmekteyiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bizim cemaatimiz hakkında Yüce Allah'ın büyük sözleri vardır. Hiçbir insanın aklı yahut önceden karar vermek yahut bir sebep kullanarak bize asla bilgi veremezler. Sonra diyor ki bizim muhaliflerimiz zannediyorlar ki biz maddi olarak bir cemaatiz. Müslümanların çoğu hala bugün cemaat hakkında bunu düşünüyor yahut onların ulemaları Müslümanların çoğuna zaten
bunu söylemişlerdir ki bu belki dünyalı bir organizasyondur ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi çıkarılmaktadır değişik şekillerde ve değişik isimler takılmaktadır ve bizim kalbimizi rencide ediyorlar. Bunlar ne zannederlerse etsinler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben biliyorum Allah-u Teala bu cemaati oluşturmuştur ve onun lütfuyla bu cemaat ilerlemektedir. Asıl budur ki Allah-u Teala'nın iradesi olmadıkça hiçbir kavim terakki edemez, gelişme gösteremez ve ilerleyemez. Ancak Yüce Allah birisi için istediği zaman o kavim bir tohum gibi olur. Nasıl tohum önceden hiç kimse nasıl ne kadar gelişme göstereceğini kimse bilemez. Aynı şekilde bu cemaatin ilerlemesini de bunlar olmaz diyorlar. Fakat bu Allah-u Teala'nın cemaatidir. Amirul Muminin diyor ki bu Allah-u Teala'nın cemaatidir ve Allah-u Teala'nın yardımını her zaman görüyoruz cemaatiyle birlikte. Cemaatin ilerlemesini görerek maddiyatçı insanlar ve Ahmediye cemaatine muhalifler daha da korkuya kapılmışlardır. Onun için cemaatin düşmanlığı daha şiddetlenmiştir. Geçen hutbelerimde buna dikkatinizi çekmiştim. Yalnız Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi bu Allah-u Teala'nın iradesidir ki cemaat ilerlesin ve İslamiyet üstün çıksın. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaati vasıtasıyla ve mutlaka olacaktır. Allah-u Teala'nın lütfuyla. Bu muhaliflerin bütün çabaları ve düşmanlıkları boşa çıkacak. Ve her kalbi temiz olan bu cemaate girecek inşallah. Bunun kucağına düşecek. Her neyse ben her yolculuktan sonra o yolculuğun özet olarak durumlarını beyan ediyorum. Bugün dahi beyan edeceğim kısa olarak. Detaylı olarak Al Fazıl gazetesinde yayınlanan gazetelerde bir derece kadar göreceksiniz. Fakat bazı şeylerini ben burada beyan edeyim. Allah-u Teala'nın değişik şekillerde Allah-u Teala'nın ettiği lütufları bunlardan öğrenmemiz mümkün. Ahmedilerle görüşmekle tabii ki fayda olur bu yolculuk esnasında ama dünyalı insanlarla İslamiyet'e dikkatleri çekilmiş olanlara dahi bunun faydası dokunuyor. İslamiyet'in asıl resmini onlara göstermemiz mümkün oluyor. Bazı bilgili insanlar ve siyasetçiler yahut devlet görevlileri ileri gelenler zannediyorlar ki belki maddi bir çıkarı elde etmek için yahut çevreyi güzelleştirmek için kendi çevrelerinde Ahmediler sevgi mesajını orada ulaştırıyorlar ve İslamiyet'in güzel resmini gösteriyorlar çevrelerinde. Birçok yerde ben hissediyorum. Birçok yerde benden direkt olarak dinlemek istiyorlar. Ahmedi nedir? Tabii ki Ahmedi kendilerini daha önce öğretmiş olsalar da yine teselli bulmak için ben direkt olarak benim ağzımdan dinlemek istiyorlar. Bu mülakatlar vasıtasıyla yabancılarla olan mülakatlar neticesinde diğer alakaların genişletilmesi dışında İslamiyet hakkında onların şüphelerini özellikle tahsil görmüş insanlardan İslamiyet hakkında şüphelerini kaldırmak mümkün oluyor. Daha önce de söylediğim gibi bazı zamanlarda ben bundan da zikretmiş bulunuyorum. Almanya cemaati Allah-u Teala'nın lütfuyla tebliğ ve alakaları genişletmek konusunda büyük bir çaba sarf etmektedir. Şimdi onların çabaları eskisinden daha fazladır. Ve bunun neticesinde İslamiyet'in mesajı ve cemaatin tanımı çok daha fazla Alman insanlara
ulaşmaktadır. बाज पढ़े लिखे Bu sefer dahi लोगों को bazı bilgili insanlar इंतजाम किया हुआ था उन्होंने। benimle कहना चाहिए görüştürdüler. कि फ्रैंकफर्ट में तो यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर Frankfurt'a üniversitenin profesörleri dahi geldiler. 2 kişi bizim gençlerimiz अल्लाह ताला के फजल से onların benimle görüşmelerini sağladılar. Allah-u Teala'nın lütfuyla Almanya'da gençlerde उनके ताल्लुकात ben bir zamandan beri uyanıklık görüyorum. Uyandılar yani ve dine de meyillidirler. यहाँ जिक्र करूंगा। Birkaç mülakattan bahsedeceğim burada. Ve ayrıca nerede cemaati programları varsa onların zikri de gelecek. Frankfurt'ta है Marburg Üniversitesi vardır. आए थे Onun 2 profesörü geldi benimle mülakat yapmak için. Her ikisi doktorasını bitirmiş doktordurlar. Mary Hacker फ्यूज ve Erfest Fürst. और ये दोनों इस्लामिक स्टडीज के प्रोफेसर Her ikisi İslamiyatın doktorlarıdırlar. Profesördürler. Arapça dahi bilirler. भी काफी है। İslamiyatın bilgisine sahipdirler. उन्होंने तुर्की और तुर्की Ve ज़बान में onlardan birisi Türkçe'de ve Türkçe konusunda इनके मज़ामीन özel bilgi almıştır. Onun इस्लामी तारीख के थे। makaleleri İslam tarihi hakkındaydı. इस्लामी तारीख के बारे में भी बातें हुई। Onunla İslam tarihi hakkında dahi konuştuk. Ona ben dedim ki आपके yalnız tarihçilerin भी मौरखीन से मुतासिर yahut हुए हैं। batılı muharrif tarihçilerden etkilenmiş olan tarihçilerin kitaplarını okumayın. जिनके असल माखज़ हैं या दूसरे Arapçanın diğer asıl yahut आपको देखना चाहिए। hadisler vardır. Genel kaynaklara da bakmanız gerekir. Aynı şekilde Hz. Mirza Beşir Ahmet'in kitabı radıyallahu anh Siretun Nebi hakkında onun bir kısmı tercüme edilmiştir. उससे आपको पता Onu okuyun. क्या किस Onunla bileceksiniz ki एक तो सीरत बयान की गई है, कुछ एतराज़ात के जवाब दिए गए हैं। bir Resulullah'ın karakteri beyan edilmiştir ve suçlamalara cevap edilmiştir. Dua ederim ki geri kalan kısmın tercümesi iyi yapılsın. Bu çok güzel bir kitaptır. Siret ile birlikte İslamiyet aleyhinde yapılan itirazların cevabı dahi buluyorlar bu kitap vasıtasıyla, kitaplar vasıtasıyla. Bu üniversitelerin 5 cilt tefsir ये सीरत किताब जो इंग्लिश में तर्जुमा हो चुकी है ये भी रखवाना ve siretin kitabı İngilizceye tercüme edilmiş olan inşallah Teala biz onlara göndereceğiz. देखें। Ben ona MT'ye dahi söyledim. Bakınız onun gözlemenizle birçok kalbi temiz olanlar सही तालीम İslamiyet'in gerçeği hakkında biliyorlar. Gerçek talimatı öğreniyorlar. मिस्र की अलग Dedi ki ने आपके Mısır'ın El Azhar Üniversitesi'nin sinde ne var? Onlarla görüştünüz mü? Dedim ki onların profesörleriyle dahi bir zamanlar birkaç sene evvel और उस पर फिर konuştuk हमारे डेस्क वालों ने शरीफ ve daha sonra bir Arapça masamız तैयार की थी उनको भिजवाने के लिए। bir kitap hazırlamıştı onlara göndermek için. O da onlara gönderilmişti. मानते नहीं लेकिन जो Fakat onların kalpleri serttir, kabul etmiyorlar. Fakat kalbi temiz olanlar eğer okurlarsa mutlaka थी ऐसे लोगों से हुई और inanıyorlar. असर लेके वो गए। Uzun konuşmalarımız vardı ve büyük güzel etki aldılar. दो मसाजिद के Frankfurt'ta 2 cami फासले पर biraz 150 çevrede. एक तकरीबन 70 Birisi 150 kilometreden daha fazlaydı ve birisi रखने का ही मौका मिला। 180 kilometreye yakın yerde 2 caminin temelini attık. मेयर के नुमाइंदे Orada bir temel atma esnasında belediye başkanının के तौर पर उनके temsilcisi olarak onun वहाँ उस तकरीब में belediye başkan yardımcısı geldi. O törende अल्फाज कहे, मैंने भी कुछ, bazı kelimeler söyledi. Ben de लेकिन बाद में camiyle ilk alakalı olarak bazı şeyler söyledim. Daha sonra ये देखें konuşurken dedi ki ben duydum. का जो तस्वर ये Cehalete bakın. नहीं है कि आज
आज इस पढ़े लिखे eski değil bu. Bugün bu bilgili zamanda Avrupa'da dahi vardır. Dedi ki ben duydum gayrimüslimleri Kur'an-ı Kerim या देखना इस्लाम में जो okunması ve bakması İslamiyet'e yasaktır. अभी Ben dedim kim dedi sana? तर्जुमा सुना Sen tilavet duydun, onun tercümesini duydun. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem लिए आए थे bütün dünya için geldiydi. अल्लाह ताला ने आपसे Bütün insanlar için idi. Allah-u Teala ilan ettirdi kendisine. Kur'an-ı Kerim her kalbi temiz olan için rahmet ver bir ilaçtır. कि हमारे तर्जुमे Onun için sen yanlış duydun. Bizim tercümeler tercüme edilmiştir. Size verilecek, siz okuyun. की तालीम का आज भी बात Kur'an-ı Kerim hakkında Kur'an-ı Kerim'in meali budur. Müslümanlar tarafından bu ileri sürülmektedir. Bu Ahmediler Kur'an-ı Kerim'i basmak için çaba sarf ediyorlar. Buna mani olunuyor. कि भारत में Arada ben size söyleyeyim. Hindistan'da कुरान करीम Delhi'de bir Kur'an-ı Kerim'in bir की नुमाइश थी orada खूबसूरत तरीके से सजाई गई orada numayiş yapıldı. के बारे में Kur'an-ı Kerim'in talimatı hakkında güzel ईसाई Hindular, Sihler, मुसलमान भी उसमें Hristiyanlar ve bilgili Müslümanlar dahi geldiler. 3 günlük idi bu. उलमा जो नाम निहाद उलमा हैं उन्होंने इतना शोर मचाया और प्रेशर İlk डाला 2 gün mollalar, sözde mollalar o kadar baskı yaptılar पैदा हो जाए ki hükümet dedi ki fesat ortaya çıkmasın. Onun için 3. gün rica etti cemaate कर दी जाए वहाँ के lütfen bunu kapatın. बड़ी तारीफ की Oranın büyük gazeteleri methettiler. की तालीम Çok güzel bir numayiş idi. Kur'an-ı Kerim'in अब पता लगा है बाद में talimatı hakkında biz şimdi öğrendik. कैसी खूबसूरत Bazı Müslümanlar कुरान करीम की तालीम का dediler ki biz daha önce bilmiyorduk, Kur'an-ı Kerim hakkında bilgimiz yoktu. Fakat bu Müslümanlar daima engel çıkarıyorlar. Öyle yanlış, batıl फिर मेरी एक और düşünceler var ki insan hayret içinde kalır. 2-3 gün önce bir konu daha hatırladım. 2-3 gün önce postada birisi yazdı bana Pakistan'dan. गैर अहमदी दोस्त Ben bir gayri Ahmedi'nin evine gittim taziye için. Başsağlığı dilemek için. Orada konuştuk onunla. सुना है Orada adamın birisi dedi ki ben duydum. का ये है Ki Ahmedi olmanın yolu budur ki तुम्हें एक कमरा Ahmedi olmadan önce वहाँ अलमारी sizi bir odada kapatıyorlar. Orada Kur'an-ı Kerim koyuyorlar. हिलाओ और धक्के दो अगर कुरान करीम गिर जाए तो समझो अहमदी पक्के मुसलमान पक्के Bir ये तस्वुरात हैं masada ve onu sallayın diyorlar. Eğer Kur'an-ı Kerim düşerse o zaman siz gerçek Ahmedisiniz diyorlar. İşte bunlara lanet okumadan başka ne yapılabilir? Öyle kavmi cahil yapmışlardır ki hiç kimsenin düşünebilme gücü dahi baki kalmamıştır. Her neyse Almanya ile alakalı olarak beyan ediyordum. फ्रांकफर्ट के क़याम के Almanya'da जैसा कि Frankfurt'ta iken कि खुदा siz amtiye vasıtasıyla da gördünüz. भी हुए उनमें शुमार Huddam, Atfal ve Lejna'nın içtimaları vardı. Onlara da ortak oldum. Allah-u Teala'nın lütfuyla और इज्तिमा में शामिल होने के फैसले benim oraya gitmem ve içtimaya katılmam पहली मरतबा में katılmam da Allah-u Teala çok büyük bereket koydu. İlk olarak ben içtimada Atfal कुछ बातें कही çocuklara, onların kafalarına göre bazı sözler söyledim हमें आप ve orada mektuplar almaya başladım. अमल करेंगे दुआ करें अल्लाह ताला हमें तौफीक Bu nasihatlere göre hareket edeceğiz. Dua edin Allah-u Teala bize मोबाइल फोन güç versin. बातें जो बच्चों में पैदा Bazı örnekler söylediydim. Cep telefonu vesaire, televizyon ve internet bağlı kalıyorlardı. Gece gündüz ona bağlı kalıyorlar. Ondan uzak duracaklarına söz verdiler. Asıl हमारे बच्चों orta yoldur. Bizim çocuklar ve büyüklerimiz bilmeli. जायज काम भी Her caiz iş dahi करना है orta yolda kalarak yapmalıyız. तकरीब भी नहीं जाना Ve yalana ve zaten batıla yaklaşmamalıyız. Bu ruh eğer gençlerimizde ve üyelerimizde eğer çıkarsa bu gençlerimizin istikbali garantiye alınmış olur. मजमूई तरबियत में भी तरक्की होती है
ve cemaatin toplumsal terbiyesi dahi ilerlemiş olur. Hudam-ül Ahmediye dahi benim sözlerimi dinleyerek nasıl olumlu bir şekilde tepki gösterdiler. Allah-u Teala onlara mustakil bir şekilde amel etmelerini kendilerine nasip etsin ve kendilerini mükafatlandırsın. Söz dinledikten sonra hemen lebbek diyorlar. Lacna'da bir güzel program vardı. Onun zikrini beyan etmiş bulunuyorum. Fakat bir şey lacna'ya teveccüh, bütün dünyanın lacnalarına teveccüh, dikkatini çekiyorum. Benim o konuşmamla vasıtalı olarak bir kadın dedi ki salonda güzel biz konuşmanızı dinledik. Ancak çocukların salonunda çocuklar o kadar gürültü vardı. Fakat anneler dahi biz uzakta duruyoruz. Kendi birbirleriyle konuşuyorlardı. Lacnata ayrı bir onlara çadır veriliyor yahut hol bir salon veriliyor. Çocuklu annelere onlar dikkat etmelidirler. Çocukları susturmaya çalışsınlar mümkün olduğu kadar işaretler vasıtasıyla ve kendileri konuşmamı dinlesinler ve programı dinlesinler ve ona dikkat etsinler. Bu salon orada onlar kendi hikayelerini anlatmak için kendilerine verilmiyor. Orada dikkat edilmeli ve görevliler buna dikkat etmelidirler. Frankfurt'ta başka cemaat programları dahi vardı. Söylediğim gibi raporda bunlar olacak. Aşağı yukarı 2 haftalık orada ikametim vardı. Ondan sonra Norveç'e gittim. Hutbede dinlediniz. Norveç'te Nasır Camisi'nin açılışını yaptım. Maşallah çok güzel bir camidir. Buradan bazı insanlar dahi gittiler ve gördüler. Çok büyüktür. Ve yalnız kuzeyin en büyük camisi değil. Aksine Beytül Fütuh'dan sonra kesinlikle bu camiden sonra Avrupa'nın en büyük camisidir. Oranın cemaati çok küçüktür. Fakat bu cemaati gördükten sonra insan zanneder ki çok büyük bir cemaattir. Ya çok zenginlerin cemaatidir. Ancak her ikisi doğru değil. Bu çok büyük bir cemaat değil ve orada insanlar fazla zengin değiller. Yalnız his uyanmalı. O his uyandıktan sonra onların dikkati çekildi. Hazreti Halifetul Mesih 4. Halife Rahimahullah zamanında bu yer satın alınmıştı ve onun üzerinde bir salon hazırlanmıştı. Belki bir cami hazırlatmak istiyordu. Daha sonra biraz planı dahi değiştirildi. Merkez onlara 300-400 bin kron onlara yardımda bulunmuştu. 400 bin sterlin. Sonra kendi kaynaklarını kullanarak bu camiyi hazırlayın dedik. Ancak 2003 senesinde ben de onların dikkatini çektim. Dikkatlerini çekmeye devam ettim. Norveç cemaati yerinden kımıldamıyordu. Bazen bir mesele, bazen ikinci mesele olurdu. Bana da öyle dediler ki ne yaparsanız yapın dedim. Öyle rahatsız ettiler beni. Küçük bir cemaat hazırlayın eğer büyük cami yapamıyorsanız. Başka bir yerde küçük bir cami hazırlayın. Sonra cemaat dahi düşündü bunu satalım bu yeri. Sonra bazı kimseler dediler ki hayır satmayalım. Çok güzel bir yerdedir. Şehirden havaalanına giden ana yoldadır. Yüksek yerdedir. Onun için bunu satmamalıyız. 2005 senesinde ben gittiğim zaman tesadüfen orada cuma kılındı. Namazı için orada bir salon alınmıştı. O yere yakın idi. Ben hutbede onların dikkatini çekmiştim. İnşallah Teala
Norveç'te camiler hazırlanacak. बल्कि हर जगह Bir iki tane değil. बनेंगे या इस मुल्क में Her yerde camiler hazırlanacak bu ülkede. İnşallah Allahu Teala'nın kaderidir. Bu cemaati जब यहाँ से गुजरा करेंगी geniştirecek. Ama sizin nesilleriniz buradan geçince diyecekler ki bu yer खूबसूरत जगह एक जमाने çok güzel bir yer. Bu güzel bir yer. Bizim atalarımız buna sahip oldular. Fakat onlar elinden çıkardılar diyecekler. Biraz Allah'tan korkun. जो इरादा किया है एक दफा Bir azim ettiniz, niyetlendiniz. Bir defa onu tamamlamaya çalışın. जो दिलाई थी Her neyse aynı kelimelerle ben onların dikkatini çekmiştim. Kendi nesillerinizde güzel örnekler ileri sürün. Onların dualarına sebep olun ve varis olun. ये भी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की Kısacası bu da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın कि वो cemaatinin güzelliğidir. की गई बातों को Halife सुनते हैं पूरा करने zamanın halifesinin sözlerini dinler ve onu tamamlamaya çalışırlar. Bir coşku söz konusu olur onlarda. ने भी फरमाया है Onun için Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi demiştir. Cemaatin ihlasını, vefasını görünce biz dahi hayret içinde kalıyoruz. जमात Kısacası Norveç cemaati उनकी आंखें खुली irade ettikten sonra irade ettiler. Gözleri açıldı. Benim onların dikkatini çekmemden sonra fedakarlıkların en güzel örneklerini ileri sürdüler. O da uzundur. Onun hikayesi. Bir kısmını ben Norveç hutbemde beyan ettim. Bir kısmını. 100 milyon ondan daha fazla para harcayarak bu cemaati hazırladılar. नहीं होते ये तकरीबन Kur'an'dan bazen hazırlanmıyor. Aşağı yukarı 12 milyon लाख नहीं 12 मिलियन sterlin oluyor. इससे ऊपर बनती रकम और ये जैसा कि मैंने कहा लोग कोई गैर मामूली अमीर लोग नहीं है 1,2 milyon. को तवज्जो दिलाई गई Onlar zengin değiller. Onların dikkatini कि आइंदा çekildi, dikkatleri çekildi ve क्या नमूना dendi ki gelecek nesiller için ne güzel örnekler bırakıp gidiyorsunuz deyince gelip geçici bir his ile değil, की राह गुजरी जो एक अहमदी में हर hayır रहती है Ahmedi'de bulan her zaman hayır hissi uyandı. कर बैठ जाते Eğer gelip geçici bir şey olsaydı bir yıl sonra onlar yorulup otururlardı. मौके आए कि इंसानियत ने परेशान Öyle zamanlar geldiler ki लेकिन फिर yine bana yazmaya başladılar. आखिर 5 साल या 6 साल Yine dikkatlerini çektikten sonra yine işe girerlerdi. 5-6 sonra सिर्फ bu oradaki en büyük cami yalnız 700-800 kişilik cemaattir. Onlar onu hazırladılar. मैंने कहा ये खूबसूरत नज़ारा पेश कर Havaalanından Avrupa'ya giden çok güzel bir manzara gösteriyor. इतराफ किया Başbakan dahi kabul etti ki पर हुआ है जो çok güzel bir bu cemaatin güzel bir binasıdır bu. वहाँ से गुजर 80-90 bin araba oradan geçiyor hemen hemen her gün. O camiyi görüyorlar. कहते हैं कि एक दफा किसी चीज की चाट लग जाए Diyorlar ki bir defa फिर इसके हसूल bir şey insan bir şeye zevk ederse onu elde etmek için her çaba sarf edilir. भी लगता है Bizim Norveç cemaati अक्सर लोगों में से पैदा हो रही है bu durum söz konusu gibidir. बनाने के बहाने Bir zamanlar 10 seneye kadar cami yapalım mı yapmayalım mı dediler. करते रहे Bana zorluklarını yazdılar. Yahut şimdi diyorlar ki orada başka bir yer vardır, başka bir şehir. Christian Sand. बात है वहाँ कि वहाँ भी हमने वसीयत Küçük bir cemaattir orada. Orada da bir cami yapmalıyız. Ve onun için dahi onun masrafları çok fazladır. महंगाई भी काफी है Çünkü Norveç'te pahalılık var. तो भी मुकम्मल किया आपने Ben dedim ki फौरी तौर पर किस तरह bu camiyi daha yeni hazırladınız. Nasıl hemen ikinci camiye gireceksiniz? माशाल्लाह उनकी जरूरत इतनी बढ़ गई है कि आमला ने Şimdi o öyle cesaretlendiler ki तौर पर कहा amile कि इंशाल्लाह ताला हम amila ve arkadaşlar dediler ki biz yaparız, Allah-u Teala lütfedendir. Bu coşku vardır. एक मर्तबा Bir Ahmedi'de कर लिया तो फिर bir defa eğer niyetlenirse नीयत में एक है ondan sonra da hiç engel söz konusu olmuyor. Bütün engeller ortadan kalkıyor eğer niyet iyi ise. Her वो खत्म हो जाती है mani kendiliğinden bitmiş oluyor.
ये सब चीज़ जो है ये किसी फर्द का या उन चंद अफराद का कमाल नहीं है. Bu bir insanın ya birkaç kişinin güzelliği değil, Allah-u Teala'nın lütfudur बदलता है. ki bereket verir ve kalpleri değiştirir. से वादों को Ve Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği sözlerin अल्लाह ताला tamamlanması konusunda bu bir delildir. यंसरों का Allah-u Teala kendisine söylemişti. Yansuruka ricalun nuhi ilehim mines sama. तेरी मदद करेंगे जिनको हम आसमान Sana gökten ilham indirdiğim, vahiy ettiğim insanlar sana yardımcı olacaklardır. नियतें नेक हुई Onun için iradeler iyi ise, niyetler iyi ise, dikkatleri çekildiyse Allah-u Teala'ya उनके दिलों को dua etmeye başladılarsa Allah-u Teala onların kalbini öyle açtı ki her zaman yardım için hazır bulunuyorlar. इस्लाम Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam के मिशन को आगे बढ़ाने misyonunu ilerletme görevi करने का काम कि इस्लाम को मुतारफ करने kendi के लिए मस्जिदें बना दो. यानी वो İslamiyet'i tanıtmak için बनाने वाले camiler hazırlayın. करने वाले Bu arzusu vardı अमल करने ki o camiyi yapanlar Allah ve Resulünün buyruklarına göre hareket edenler olsun demişti Mesih Muhammed Aleyhisselam. वाले खूबसूरत रंग में मुतारफ होता है कि दुनिया O zaman İslamiyet o kadar güzel bir şekilde tanıtılıyor ki dünya insanlara onun güzelliğini görerek hayret içinde kalırlar. Cemaatin fertleri hayırlı bir iş için kendi durumlarını değiştirmeye karar verdiler. Allah-u Teala dahi onlara olağanüstü bir şekilde hafıza verdi ve genişlik nasip etti और जगहों पे ve vermektedir başka yerlerde de. दौरे के Bu दौरान sefer पहले से बहुत बढ़कर yolculuk esnasında eskisinden daha fazla iman ve vefa konusunda ilerlemiş insanları gördüm. Allah-u Teala onların imanlarını daha da çoğaltsın ve her Ahmet'in imanı ve ihlasını çoğaltsın. भी यूरोप के Amin. में से है Norveç dahi Avrupa'nın ülkeleri arasındadır. तरफ बहुत तो Orada पड़ती है. terbiyeye çok dikkat etmemiz gerekir. इस मरतबा मुझे Maddiyata dikkat vardır. Fakat bu sefer ben orada onların dikkatini erkeklere, kadınlara, çocuklara, kızlara, onların gözünde ben üzüntü gördüm. कि हम Azim gördüm. दूर करेंगे. Biz eksikliklerimizi dahi gidereceğiz. Özellikle नौ ने इस बात vakfı no, vakfatı no. जब मैंने उन्हें Kız ve erkekler bana söylediler. क्योंकि क्या जिम्मेदारी Ben onların dersi esnasında dedim ne onların görevleri nedir? ज्यादा Vakfı no kızları और वादा किया है कि büyük bir azimde bulundular ve söz verdiler ki durumlarını değiştirecekler ve çevrelerinin durumunu da değiştirecekler. Ve utandılar ki tesettür konusunda, elbise konusunda Ahmedi kızın vekarı कमियां और कोताहियां होती रही हैं. göstermek için biz eksiklik gösterdik. बल्कि Biz onları gidermekle kalmayıp जमाती माहौल में çevremizde और बाहर hem cemaatin çevresinde hem de एक नमूना dış çevrede bir örnek olacağız. Allah-u Teala onlara dahi nasip etsin. को और बच्चे को Ve dünyanın her Ahmedi kızını ve erkeğini Allah-u Teala nasip etsin ki Ahmediye cemaatinin güzel örneği olsun. Eğer bizim kızlarımız ve erkeklerimiz ıslah edilmiş olursa gelecek neslin ıslah edilmiş olur gelecek nesil. Allah-u Teala bereket verir. Norveç cemaati 5 senede ben birçok konuda उनका भी कुछ जिक्र कर देता हूँ. onlarda çok büyük değişiklikler gördüm. Norveç'te yabancılar ile olan program vardı. Norveç hükümetine de teşekkür etmek istiyorum. Orada kendi durum Temmuz'da orada bir olay olduydu थी कोई इतलाएं तो उन्होंने ve bazı bilgiler vardı belki. मस्जिद में सिक्योरिटी रख Çok büyük orada koruma düzenlemelerini yaptılar. Benimle birlikte kaldılar. वहाँ Allah-u Teala kendilerini mükafatlandırsın. पार्लियामेंट हाउस में Orada bir parlamento üyesi parlamentoya benim ziyaretimi söylediydi. Orada 4-5 parlamento üyesi mevcut idi. Orada bir resepsiyon dahi vardı. प्रोग्राम रहा. Orada dahi güzel program vardı.
parlamentonun prezidenti, स्पीकर कहलाते हैं başkanı, bir Pakistan'da onlara speaker deniyor. Anderson, onunla da mülakat yaptım. Ona dahi cemaatin tanımı detaylı olarak tanıtmam nasip oldu kendisine. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini, Resulullah'ın kendisi hakkında önceden verdiği söz ve detaylı olarak bana dedi ki Şii Sünni ile sizinle aranızda ne vardır ve onlardan sözler daha açılıyor. Böylece biz konuştuk kendi aramızda. इसी तरह मुख्तलिफ अखबारात Aynı şekilde orada değişik gazeteler और टीवी चैनल ve radyo नुमाइंदों ने इंटरव्यू भी लिए ve televizyon kanallarının temsilcileri benimle mülakat yaptılar. मुल्क है कुल आबादी Norveç küçük bir ülkedir. Bütün मिलियन है nüfusu 5 milyona yakındır. इंटरव्यू लिया उसकी जो सर्कुलेशन है 3 लाख Gazete 350.000 yayınlanıyor. Benimle mülakat yapmış olan gazete. Ve güzel bir ortamda mülakat yaptı. Caminin yapılışının gayesi, cemaatin gayesi nedir, İslamiyet'in talimatı nedir? Bütün bunları bu mülakatta bunlar sordular. Ve gazete yayınladılar da radyoda beyan ettiler ya televizyonda beyan ettiler. Ve güzel zaman için onu beyan ettiler. Cemaat ile halifenin alakası ne? Siz niye buraya geldiniz? Güzel soru vardı. Ben onlara cevap verdim. Ve onlar kendileri de müşahede ettiler. Dışarı çıktıkları zaman cemaatin üyelerini de sorarlardı ve cemaatin hissi bir alakası var. Onlar anlattıkları zaman daha da etkileniyorlardı. Nasıl bir cemaat vardır ki hilafet ve cemaat bunlar yek vücut olmuşlardır. Tek vücut haline gelmişlerdir. Cemaat ve hilafet. Kısacası diğer Müslümanlarla alakalı olarak konuştuk. Müslümanlarla ne derler ve siz ne diyorsunuz? Niye mescid söylemenize izin vermiyorlar ve niye sizi Müslüman olarak isimlendirmiyorlar? Bu raporlarda bunları göreceksiniz detaylı olarak. नॉर्वे में जब हमारी रिसेप्शन हुई है मस्जिद की Norveç'te bizim resepsiyonumuz vardı caminin. Orada वहाँ लोकल नॉर्वेजियन 120 के करीब अफराद थे जिनमें से 120 yerli vardı Norveçli. 11 parlamenter, हैं जो savunma bakanı dahi başbakanın yardımcısı temsilcisi olarak geldi ve başbakanın mesajını dahi okudu. Ondan önce de onunla biraz konuştuk. Dedi ki आपके दर्द को महसूस कर सकती हूँ जो ben sizin sancınızı hissedebiliyorum. इन्होंने जिक्र किया था इनको पहले ही मैंने भी कहा था मैंने पैगाम भी आपको Ben de söylediydim. महसूस करते हैं Ben size mesaj vermiştim. Dediler ki biz sizin sancınızı hissediyoruz. Çünkü bizim Ahmedileri dahi aynı şekilde şehit ediliyorlar. Ben mesaj gönderdiydim buradan. Temmuz'daki olay yakında diyorum Emirül Müminin galiba. Aynı şekilde cemaatin hizmetleri, insanlık sevgisi, nasıl biz bilgi konusunda hizmet ediyoruz detaylı olarak anlattım. Hayret etti, dediler ki bu Müslüman bir organizasyon böyle iş yapabilir mi? Sonra dedi ki ben az zaman için geldim. Gece saat 8'e çeyrek kala gitmeliydi. Fakat tesadüfen benden önceki konuşmacılar biraz uzattılar sözlerini
वो आराम से बैठे 8'e çeyrek kala benim konuşmam oldu. Oturdu rahat bir şekilde ve benim konuşmam çok uzun idi. देखा है कि 30-35 मिनट से ज़्यादा İskandinav ülkelerinde gördüm 30-35 dakikadan daha fazla bunlar dinlemeye alışık değil. Benim konuşmam 50 dakikaya kadar dinledi. Ben özür diledim. Hayır. और फिर उसके बाद भी बैठी खाना खाया Ben zannettim ki bugün zamanım güzel geçti. Doğru kullandım. Sonra yemek yedi ve 8'e çeyrek kala gitmeliydi. 9.30'da dahi gitmek istemiyordu. क्योंकि रिसेप्शन में मस्जिद के हवाले से मैंने बताया Resepsiyonda कि मस्जिद तो camiyle alakalı olarak anlattım. Cami अल्लाह की इबादत की जाए एक खुदा की इबादत bizim Allah-u Teala'nın bir tek Allah'ın ibadeti içindir. के लिए इंसान आता है Ve burada bir tek Allah'ın ibadeti için insana geliyorsa किसी किस्म के söz konusu olmaz ki bir terörist olarak buraya gelsin स्कैंडिनेवियन ममालिक yahut rahatsız çıkarmayı düşünsün. İskandinav ülkelerinde öyle जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि bazı वसल्लम की तालीम पर एतराज़ात बहुत ज़्यादा tabakalar var ki Resulullah'a ve Kur'an'a itiraz edenler var. हवाले से Onun için Kur'an-ı Kerim ve Resulullah ile alakalı olarak हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ile alakalı olarak detaylı olarak anlatmak istiyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çırpınıyordu. Dünyanın तड़प के दुआ किया करते थे barışı değil bütün gece dua ederdi. और ये खुदा Ya Rabbi bunlara doğru yol göster ve onlar Allah-u Teala'yı tanısınlar. Dedim ki सल्लम के दिल में ये eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbinde यहाँ पे कब्जा करना है तो öyle bir düşünce olsaydı ki ben dünyayı ele geçirmeliydim, o zaman gece dua etmezdi. कि लोगों को Bu gece dua etmesi yalnız bu dünya için değil, gelecek hayatta da, öldükten sonraki hayatta da की ज़मानत के लिए भी ये तड़प और दुआएं थी oradaki barış için dahi garanti एक बड़ा अच्छा प्रोग्राम almak için bu dualar idi. Ne güzel bir program vardı. Kur'an-ı Kerim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneği ile alakalı olarak detaylı bir şekilde konuştuk. बातें कि हमें उस तकरीर में उस रिसेप्शन में बयान किया O resepsiyonda ben beyan ettim. वहाँ Aynı şekilde काउंटी के Karl Marx County'nin भी आए हुए थे स्कैंडिनेवियन prezidenti dahi oradaydı. आपस में İskandinav ülkelerindeki partiler सिस्टर पार्टी एक ही पार्टी या मुख्तलिफ मुल्कों में kardeş parti diyorlar. और एक दूसरे को Aynı isim ile değişik ülkelerde var ve birbirlerine yardım dahi ediyorlar. पार्टी के जो इसके मुकाबले Bu prezident şu andaki iktidarda olan partinin इजहार किया İsviçre'deki kolunun başkanıdır. Buraya Celsa'ya da daha önce geldiydi. Ben Celsa'ya geldim dedi, gittim dedim ve Cemaat Ahmediye'li bir cemaattir ki İslamiyet'in güzel resmini gösterir. Ve bundan hiçbir tehlike yoktur. Bunlar gerçek barışı sağlamaya çalışıyorlar dedi. Sonra bir gün mesaj aldım ki Başbakan benimle görüşmek istiyor, cami görmek istiyorlar ve Norveç İnsanlık Hakları'nın komisyonun başkanıdır. Onunla detaylı olarak konuştuk. Cemaat ile nasıl bütün dünyada muamele yapılıyor bunlardan bahsettik. ये जो मस्जिद है इसकी वजह से जो तारुफ हुआ उसका भी Bu caminin vasıtasıyla tanımı oldu. कि आलमी दुनिया में होने वाली तामीरात से मुतल्लिक Çok खबरें शाया होती tuhaftır. Değişik World Architecture News adlı bir gazete vardır online. माना तकरीबन 10 या 11 मिलियन Her ay bunu करते हैं 10 yahut 11 milyon insan bunu görürler. ई न्यूज़ Ve haftalık जिसको 100 E-News adlı bir letter vardır. ये 147 ईमेल किया जाता है 7 insana e-mail yapılıyor. Ve bütün dünyadaki तामीराती इदारे हैं इसके मेंबर हैं öğrenciler yahut bina hazırlayan kuruluşların üyeleri buna üyedir. और इस वेबसाइट ने भी Bu gazete dahi ve bu website dahi मस्जिद की तस्वीर और caminin resmini सबसे बड़ी मस्जिद दुनिया की ve यूरोप की शिमाली यहाँ
तामीर हुई है और इसको इफ्ताह करने के लिए haberini yayınladılar ve Kuzey Avrupa'nın en büyük camisi yapılmıştır ve Ahmediye cemaatinin başkanı gelmiştir ve bir alamettir. डिजाइन की गई है मस्जिद Özellikle है इस तरह की dizayn edilmiştir. Barışın alametidir. Onunla birlikte bu haber dahi verildi ve böylece dahi cemaatin tanımı vasıtasıyla beyan ettim. Çok detaylı olarak İslamiyet'in tanımı dahi yapıldı. फिर सिस्कॉन मीडिया है इंटरनेट टेक्नोलॉजी और मैगजीन पब्लिशिंग Sonra Siskon Medya vardır. एक अहम नाम है टेक्नोलॉजी की खबर Onun güzel bir ismidir. Teknoloji haberleri yayınlanıyor. Cemaat ile alakalı olarak ve cemaat ve İslamiyet'in talimatı olarak resepsiyon ile alakalı olarak açılış ile alakalı olarak uzun bir haber vermiştir bu. और बल्कि इसने वहाँ नॉर्वेजियन Norveç भी कोट किया हवाला के Savunma Bakanı'nın sözünü söyledi. Diyor ki yeni Norveç'in भी है इसलिए हम binasında din dahi temel unsurdur. Onun için her insan için kalbimizi açmalıyız ve kendimizle birlikte almalıyız. Bugün görüyoruz bu resepsiyonda. लिखने वाला अखबार में लिखता है उन्होंने कहा कि कतर Diyor ki gazeteci yazıyor. मैं यहाँ हकीकी Bu benim ibadet yerim değil. Fakat ben burada yine de sevinç duyuyorum. फिर मैंने वहाँ नॉर्वेजियन जो वाकया हुआ था उस पर अफसोस का इजहार किया था उसकी तस्वीर Sonra Norveç'teki olay olduydu. Onun üzüntüsünü, हैम्बुर्ग में फिर üzüldüğümü beyan ettim. Onu da yazdılar. वहाँ भी Norveç'ten Hamburg'a geri döndük. Orada dahi पार्लियामेंटेरियन थे वो मिलने के लिए आए iki parlamenterler geldiler mülakat yapmak için ह्यूमन राइट्स के हवाले ve से güzel yerleri vardır parlamentoda Human Rights तो ile alakalı olarak çalışıyorlar. उन्होंने बताया Detaylı olarak konuştuk. Onlara anlattım ki insan hakları nedir? कुछ देर बाद मुझे कहने लगे Ve bazı sorular sordum. सवाल पूछे Ondan sonra bana dediler ki sizin sorularınız için ben hazırlıklı değildim. Ben dedim ki nasıl barış sağlanabilir? Kur'an-ı Kerim'in talimatı nedir? Ve batılı bazı ülkeler ne yapıyorlar? उसके बाद बाहर जाके जो हमारे दो Ondan sonra dışarı gittikten sonra bizim iki tane Ahmedi onları getirdiydi. Onlar diyor ki जाविये दिए हैं सोचने के हमारी तो एक सोच yeni जावियों को bazı düşünceler bana vermiştir. Biz belli bir क्या konuda düşünüyoruz. Fakat bu bana yepyeni bazı düşünceleri bana ilham olarak vermiştir. Açık olarak ona söylemiştim. Bir tarafta मन का नारा लगाती हैं और वही ताकत aynı güçler barış narasını atıyorlar ve aynı güçler hem silah veriyorlar hem de barış sağlayalım diyorlar. Öylece barış sağlanamaz. Sonra barış adı altında siz zulüm etmeye devam ediyorsunuz. दोबारा Libya'nın örnekleri bizim gözlerimizin önündedir. Biraz anladılar. Dedim ki siz Kur'an-ı Kerim'in talimatı budur ki barış sağlandıktan sonra geri dönün. ذاتی مفادات की O zaman kişisel ये खूबसूरत bencilliğe dikkat etmeyin. Öc almaya dikkat etmeyin. Bu güzel talimattır Kur'an-ı Kerim'in. Buna bağlı kalırsanız o zaman barış sağlanacak dünyada, yoksa değil. Biraz anladılar. के मैं भी पहुंचाऊंगा ये बातें Ben düşüneceğim ve dostlarıma da anlatacağım bunu. यहाँ से एक दिन हम Buradan bir gün डेनमार्क के एक शहर है नाक्सको biz Danimarka'nın bir şehri var Nasko. Oraya da gittik. Orada अल्बानियन और बोस्नियन लोगों की bizim जमात है Arnavutların 100 के करीब अफराद हैं cemaati vardır 100'e yakın. Pakistanlı yok orada. तो इनकी ख्वाहिश भी थी Benim bildiğim kadarıyla. हूँ Onlar istiyorlar, arzu ediyorlardı ki ben onlara gidiyorum. İhlas sahibi bir cemaattir. बाज़ तरबियती मसाइल थे उनके
faydasını da gördüm. Bazı terbiye meseleleri vardı. Onlardan bilgi edindim. Bazı aileler o kadar ihlas sahibi vardır ki insan hayret içinde kalır. Önce beni görüşmediler ama çocuk olsun büyük olsun hepsiyle mülakat yaptım. Çok faydasını gördüm. Bir gece ben orada kaldım. Cemaatin bir merkezi vardı. Cemaat almıştır onu. Orada cemaat ve cuma oluyor. Camiye dönüştürdük onu. Fakat oranın belediye başkanının temsilcisi, belediyenin başkanı yardımcısı ve diğer bilgili insanlar geldiler mülakat yapmak için. Orada ben onlara dedim ki eğer cami için yer verilirse cami yapacağız. Söz verdiler inşallah. Teala meğer söz verdi. Niye size yer verilmesin? Cami yapınız. Cemaat barışsever bir cemaati, biz bunu bildik. Bu şehirde birkaç ay önce bizim oradaki merkez yahut camiye dönüştürülmüştür. Oradaki yerel insanlar İslamiyet aleyhindedirler. Gelerek biraz pislik attılar. Fakat yerel görevliler ve polis bize yardımcı oldu. Düşmanlık var orada. Fakat buna rağmen Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaatin mesajı, İslamiyet'in mesajı ulaşmaktadır ve tahsili insanlar farkındadırlar. Ahmedi İslamiyet'in öyle güzel bir talimatını sürer ki gerçek İslam'dır ve barışsever İslam'dır ve bunun faydasını çok görüyoruz ve bu yolculuk esnasında gazeteler haberler yayınlıyorlar ve insanlara ulaşıyor bu haberler. Aynı şekilde dönüşte Brüksel'de, Belçika'da ilk cami Beytülmecid onun ismi konmuştur. Onun temelini de attım. Allah-u Teala lütfetti ve bu cami dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla bir senede tamamlanacak. Bir saat geçmeden önce güzel bir cami hazırlanıyor ve ilk camisi olacak Belçika'nın. Orada dahi değişik Avrupa parlamento üyeleri, orada misyonumuz var. Dilbik ismi vardır. Onun belediye başkanı da dahi geldi ve diğer belediye parlamento üyeleri geldiler ve güzel düşüncelerini ileri sürdüler. Diğer partilerin temsilcileri dahi vardı. Hepsi caminin talimatını beğendiler. Methettiler. Hatta belediye başkanı dedi ki bana CD, DVD verin bütün programların. Ahmediye cemaatinin bu barışseverlik mesajını insanlara göstermek istiyorum. Ve burada da öyle güzel bir cami olsun, çarçabuk açılsın, onu istiyorum ben. Ve benim konuşmam dedi ki bu konuşmayı bizim komisyon belediye başkanının web site'e vermek istiyorum. Sonra Morakolu bir arkadaş var. Fakat parlamento üyesidir. Dedi ki dünyanın bütün Müslümanların hilafet olmadan bir istikbali yoktur. Dedi ki benim hakkımda benim düşüncelerim Ahmediye cemaatinin barışsever mesajı kendi arkadaşlarıma ister Müslüman olsun ister diğer dinlere inananlar olsunlar hepsine ve bütün dostlarıma mutlaka ileteceğim. Aksine bizim müballiğimiz dedi ki benimle mülakat yap. Daha önce de konuştum kendisiyle. Çok uysal bir insandır. Cemaat ile güzel bir ilişkisi var. Cesaretli bir insandır. Açık düşüncelerini beyan eder. Allah-u Teala'nın lütfuyla benim oraya ziyaret etmem neticesinde gazetelerinde dikkati çekiliyor. Bu siyasetçilerin dikkati çekiliyor. Bilgili insanların dikkati çekiliyor. Çok faydasını görüyoruz ama yine de bizim çabalarımızdır bunlar. Asıl meyve Allah-u Teala verecek. Allah-u Teala
bu meyveleri görmemizi, yememizi bize nasip etsin. Bu meyveler oluşsun daima, amin. Bir belediye başkanı daha geldi. Bu törene katılmam benim için mutluluk vesilesi oldu. Bir papaz gelmeliydi ve bir belediye başkanı olarak orada olmam gerekliydi. Fakat Halifetul Mesih bugün buradadır. Burada benim katılmam benim için en önemli iş buydu. Onun için ben bugün sizin aranızda bulunuyorum. Allah-u Teala kendisine mükafat versin. Sonra belediye başkanı yardımcısı ve kansler vardı. Ben Ahmediye cemaatine ben yardım edeceğini söylediydim. Ben şimdi Halifetul Mesih'in konuşmasını dinledikten sonra kesinlikle söylüyorum ki cemaatin yardımı konusunda benim kararım doğruydu ve benim Halifetul Mesih'in bu konuşmasını dinledikten sonra bu yalnız cami değil, bu cami Belçika için ve bu bölgedeki insanlar için bir sevgi timsali olacak, sembolü olacak. Her konuda bereketli oldu bu yolculuk. Allah-u Teala bereket verdi. Belçika'da İslamiyet aleyhinde bazı insanlar birkaç gün önce çok orada o bölgede bir yürüyüş yapmaya karar verdiler. 2 gün önce yürüyüş yaptılar. Cumartesi günü biz temelini attık. Birkaç insan katıldı ve kimse dikkat etmedi. Allah-u Teala öyle etti. Hepsinin düşünceleri değişti. Onlardaki görevliler üzüntü, kaygı duyuyorlardı. Hepsi kayboldu. Allah-u Teala'nın lütuflarıdır bunlar. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bizim çabalarımız yalnız çocukların oyunları gibidir. Biz insanların kalbinden pislik çıkaramıyoruz. Bütün dünyada bulunan. Allah-u Teala'nın sevgisini de onlara veremeyiz. Onlar kendi aralarında da sevgi yaratamayız. Ki onlar tek vücut, yek vücut olsunlar. Bu Allah'ın işidir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Eshab-ı Rıdvanullah aleyhim hakkında Allah-u Teala buyurmuştur. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e muhatap etmiştir. Huvellezî eyyedaka binasrihi ve bil mu'minina ve allafa beyne kulubihim. Lo anfakta ma fil ardı cemiyen ma allafta beyne kulubihim velakin Allah allafa beynehum innehu azizun hakim. Allah-u Teala sana yardım etti müminler vasıtasıyla ve sana yardım etti. Eğer onların kalplerini de birleştirdi. Eğer bütün dünyanın hazinelerini harcasaydım bu ülfeti yaratamazdın. Allah-u Teala bu ülfeti yarattı. O hikmet sahibidir. Allah-u Teala önce de bunu yaptı. Gelecekte de buna yapabilir. Biz ona güveniyoruz. Bir iş yapılacak olan bir işte Allah-u Teala'nın ruhu mutlaka görülür. Bir bahçıvan nasıl bahçeyi korur, aynı şekilde Allah-u Teala kendi mürsellerinin cemaatlerine tazelik verir. Kendi fikirleriyle hazırlanmış olan cemaatler arasında birkaç gün içinde tefrikeler söz konusu olur. Brahmu birkaç gün sonra ilerlediler ve ondan sonra yok olmaya başladılar. Çünkü onların düşünceleri yalnız insanların düşüncesidir. Bu Allah'ın cemaatidir. Bu ilerleyecek ve ilerleyecektir. Allah-u Teala bizim dahi bizim küçük çabalarımızı yapmamızı bize nasip etsin ki bu sevaba ortak olalım. Allah-u Teala bizim çabalarımızı bereketlendirsin ve bizim bu ilerlemelerin manzaralarını dahi göstersin. Namazdan sonra bir cenaze, kayıp cenazesini kıldıracağım. Hurşid Bekim Kiva Bacbak Çodi Gulam Kadır'ın karısı 4 Ekim'de vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadr Lacna Kiva Bacba uzun zaman orada hizmet bulundu. Teheccüd kılan bir kadındı.
namaza bağlı Kur'an-ı Kerim'i okur çocukların Kur'an okumalarını onlara öğretti. Daim musiye idi, vasiyet etmiş. Bunun bir oğlu Muhammed İkbal muballiktir. Madagaskar'da cenazeye katılamadı. Bunun cenaze namazını kıldıracağım inşallah. Kayıp cenaze namazını namazdan sonra. Allah-u Teala merhumun derecelerini daha da yüceltsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'uzu billahi min şururi enfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر